أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. بخلاف боху дара вай окху, даим дицло суна гӀазкхи маттахь, в отличие аьлча дика хир ду шуна, в отличие ша ца атта ду шуна иза. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. وإذ, вай хӀунда дийцина, ИбрахӀим пайхамар вара хьалаойбуш боху. КъаваӀидаш бух, бахаш буй, къаӀидатун бух бу шуна ша, то есть КаӀба юй, цуьнан бух хьалавуттуш, то есть и КаӀба хьалдуттуш вара, то есть цуьнан основаш хьалъюттуш вара иза боху. وإسماعيل, ИсмаӀил вара цуьнан кӀант вара иштта хьалбуттуш. أي اذكر يا أيها الرسول, хӀай элча, ахь хьахаде, ذلك الحدث العجيب. Иза тамашийна хилла долу ситуаци, и тамашийна хилла долу хӀума боху ду шуна, хьадасун цхьа хилла долу хӀума боху ду шуна. Ӏажиб боху, тамашийна боху ду шуна, хаза боху ду шуна. وقت بناء إبراهيم وولده إسماعيل الكعبة المشرفة. То есть, маца дара иза, и хенахь дара хьуна, في وقت аьлча муха дара, хенахь дара хьуна ИбрахӀим пайхамарс, кха цуьнан кӀант ИсмаӀилс КаӀба, лераме хилла КаӀба яхана яра и боху. بناء, бана тӀера ю шуна, строение. ربنا تقبل منا, цаьршимма олуш дара: «Я АллахӀ, тхаьшшингара хӀара къобал де ахь, إنك أنت السميع العليم, хьо баккъала хезаш верг, хууш верг ву-кх», аьлла. Бакъ, يبنيان, то есть بنى يبني, يبنيان, цаьршимма строить деш дара, وهما يدعوان, доӀа деш шиммо, بهذه الدعوات المباركات, хӀокху беркате хилла долу доӀанашца, يقولان, алара цаьршимма: يا ربنا تقبل عملنا, хӀай АллахӀ, хӀай Дела, ахь тхаьшшинна Ӏамал къобал е ахь, واجعله, и Ӏамал е ахьа, خالصا, цӀена, لوجهك الكريم, хьан цӀена хилла йолу юьхь дуьхьа, то есть хьан дуьхьа хаза хилла йолу. Почтенный. فإنك سميع لأقوالنا, баккъал хьо хезаш ву хьуна оха дуьйцуш дерг, عالم بنياتنا, хьо хууш ву хьуна тхан нияташ. ربنا, хӀай я АллахӀ, واجعلنا مسلمين لك, ахь ве ахь тхаьшшиннах муслим, хьуна хьалха охьатаьӀначарах ве ахь тхаьшшиъ, ومن ذريتنا, тхан тӀаьхьалонах а иштта нах бе ахь, أمة مسلمة لك, то есть уммат де ахь хьуна хьалха охьатаьӀа долуш, муслим боху охьатаьӀа, покорный боху ду шуна, مسلمة لك, хьуна охьатаьӀа. أي اجعلنا مستسلمين, مستسلمين, مسلمين боху цхьа маьӀна ду шуна, хьуна хьалха охьатаьӀа ве ахь тхаьшшиъ, لأمرك, то есть хьан, لأمرك боху ду, ахь деш долу омар дуй, цунна хьалха охьатаьӀа ве ахь тхаьшшиъ, مخلصين, то есть дог цӀена ве ахь тхаьшшиъ, عملنا لوجهك, то есть مخلصين عملنا, тхаьшшинна Ӏамал цӀена еш ве ахь, لوجهك, то есть хьан дуьхьа. واجعل من ذريتنا, тхан тӀаьхьенах бе ахьа, من يسلم وجهه لك, хьуна шен юьхь охьатаӀо, ша хьан юьхь дуьхьа, то есть шен юьхь хьуна хьалха охьатаӀор верг, иштта тӀаьхье е ахь тхаьшшинна. ويخضع لعظمتك, хьан сийлалле хьалха охьатаӀор верг, خضع охьатаӀор ду иза, ишттанаш бе ахь. وأرنا مناسكنا, хьагайта ахь тхуна тхан манасикаш, обрядаш ю шуна, то есть Ӏибадаташ дуй, разные манасикаш, хьаьжжехь деш, вуьшта деш дерг, тхуна тхан Ӏибадаташ муха дан деза, хӀун дан деза, иза гайта ахь тхуна, وتب علينا, тхуна гечде ахь боху ду шуна, إنك أنت التواب الرحيم, хьо баккъала тоба гечдеш верг, къинхетаме верг ву-кх хьо. أي وعلمنا شرائع دينك, хьайн динан шарӀанаш, то есть законаш Ӏамаде ахь тхаьшшинна, ومناسك حجنا, тхан хьаьжжехь долу долу обрядаш юй, Ӏибадаташ юй, шу Ӏамаде ахь тхаьшшинна, واعف عن تقصيرنا, тхаьшшинна дан ма-деза ца дина долу хӀуманна гечде ахь, تقصير, то есть хьуна дан ма-деза ца дар боху ду шуна. فإنك يا رب, я АллахӀ, хьо ву хьуна, عظيم المغفرة, чӀогӀа гечдар долуш, واسع الرحمة, къинхетам боккха болуш. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Я АллахӀ, Ахь царна юкъахь араваккха Ахь пайхамар, رسولا منهم, церах волуш, يتلو عليهم آياتك, Хьан аяташ доьшуш волуш, ويعلمهم الكتاب والحكمة, Хьан жайна царна Ӏама а деш, кхидолу хьикмат, кхийолу мудрость, суннат царна Ӏама а деш, ويزكيهم, уьш цӀанбеш, إنك أنت العزيز الحكيم, баккъал Хьо лекха сийлахь ву Хьо, мудрый ву Хьо. أي ابعث في الأمة المسلمة. Ткъа хӀокху жиммал цхьа нийса ца хета суна. أي ابعث في أمة العرب аьлча хӀун дика хир ду, хӀунда аьлча ИсмаӀил и Ӏарбаший ву-кх иза, праотец ву-кх иза. То есть ИсмаӀилин дош санна вариант ю хӀокхахь. Короче, хӀокху нийса муха ду, хӀунда аьлча أي ابعث في الأمة المسلمة аьлча, бусулбачу нахана юкъахь араваккха Ахь пайхамар, хӀокху Мухьаммад ву вуьйцуш верг, бусулбачу нахана юкъахь араваьккхина ма вац иза, бусулба нах хила ма бац иза хенахь, иза хенахь аьлча Ӏарбаш юкъахь. ХӀокхахь жимма ошибка хета суна, галваьлла хила йиш ю со, ну, нийса суна муха хета, أي ابعث, Ӏабдулла, новкъа бац хьуна уьш? أي ابعث في أمة العرب, иштта эр ду вай, أي ابعث في أمة العرب, то есть Ӏарбаший умматах, Ӏарбашна юкъахь араваккха Ахь رسولا منهم, аьлча хӀун ду хӀокхахь, юха повторяться ца дан, رسولا من العرب ду хӀокхахь, رسولا منهم. То есть церах пайхамар араваккха Ахь, يقرأ عليهم القرآن, царна Къуръан доьшуш, ويرشدهم إلى الطريق المستقيم, нийса некъе уьш нисбеш, нийса некъе уьш нисбеш. Муха? بهدي النبوة, то есть пайхамараллехь йолуш нийса некъ буй, пайхамараллехь болуш болу нийсонца уьш нисбеш, وهي الحكمة, иза хьикмат ду боху, то есть и хӀун ду, хьикмат ша суннат, массо а мукъа догӀуш цига, мудрость. ويطهرهم, уьш цӀанбеш, من رجس الشرك, ширках йолу боьхаллахий, والوثنية, то есть и многобожество, и идолопоклонство цунах. فإنك, баккъала хьо, أنت العزيز, хьо сийлахь ву, أي الغالب, хьо массо а эшош верг ву, الذي لا يقهر, لا يقهر, ша цхьаммо эшош воцуш. الحكيم, мудрый ву хьо, хьикмате ву хьо, أي الذي لا يفعل, то есть и мила ву, хӀумма ца деш верг ву иза, إلا ما فيه الحكمة والمصلحة, хӀумма ца до цо шегахь хьикмат дерг бен, шегахь маслахьат дерг бен, то есть адаман пайде дерг бен хӀумма ца деш верг ву иза. وقد استجاب الله دعاءه، وقد استجاب الله دعاءه. Цуьнан доӀана АллахӀа жоп делира, فبعث في أمة العرب, цо вахийтира Ӏарбаший умматехь, محمدا, вахийтира аьлча, цо араваьккхира, пайхамар вира Мухьаммад, عليه الصلاة والسلام, محمدا خاتم المرسلين، خاتم المرسلين, то есть пайхамарший тӀаьххьара верг, عليه الصلاة والسلام. ختم به الرسالات السماوية. ختم به الرسالات السماوية. Цуьнца цо чекхъехира небесный хила долу рисалаташ. То есть пайхамараллаш дуй дерриге, цуьнца чекхдехира цо боху. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. رغب боху желать боху ду, رغب. رغب عن, тӀетуху аша нагахь санна, не желать боху ду шуна, ца дезар, наоборот хуьлуш ду шуна. ومن يرغب عن ملة إبراهيم. Мила хир ву ИбрахӀим пайхамаран дин ца дезаш, ملة дин ду, дин ца дезаш мила хир ву, إلا من سفه نفسه, шен дегӀ, шен са Ӏовдал динарг бен. То есть Ӏовдал верг бен мила хир ву цуьнан дин ца дезаш боху ду шуна иза. لما ذكر تعالى, АллахӀа хьахийначул тӀаьхьа, مآثر الخليل إبراهيم, مآثرш, مأثر, то есть хорошие качества боху ду шуна, цуьнан хаза поступкаш боху ду шуна. То есть ИбрахӀим пайхамаран халил, АллахӀан халил волуш волу, цуьнан хаза поступкаш йийцинчул тӀаьхьа, وقصة بنائه للبيت العتيق, тӀаккха къиссат йийцинчул тӀаьхьа, цуьнан и Байтул Ӏатикъ, КаӀба еш, юьйцуш дуьйцуш долу къиссат йийцинчул тӀаьхьа, وقصة بنائه للبيت العتيق منار الإيمان والتوحيد, то есть и Байтул Ӏатикъ ю хьуна маяк имана и тавхьида, то есть и тавхьиди маяки центр ю иза, тавхьид маяк цигара дӀасадугӀуш ю, цигара дӀадоладелла ду и боху, иштта хӀума ду шуна хӀокхахь, маяк боху ду шуна, منار. ذكر بعده, цо хьахийра АллахӀа, سفه من خالف دينه وشرعه. Ӏовдал хилар хьахийра цо, и цуьнан динана, цуьнан шарӀана дуьхьал ваьллачеран Ӏовдалалла юй, и хьахийра цо боху. أي لا يرغب عن دين إبراهيم, ИбрахӀим дин ца дезаш ма вац хьуна, وشريعته الحنيفية السمحة, цуьнан шарӀ долу хьанифия боху, единобожный боху ду, السمحة, хаза, цӀена боху ду шуна, и ца дезаш ма вац хьуна, إلا الأحمق السفيه, Ӏовдал верг бен, ахьмакъ, сафих цхьа маьӀна ду шуна, шен Ӏовдал верг бен. الذي, мила ву иза Ӏовдал верг, استخف نفسه, шен дегӀ, шен са Ӏовдал динарг ву иза, فأهانها, шен дегӀ охьатаӀийнарг ву иза, وامتهنها, шен дегӀ атта хеттарг, шен дегӀ охьатаӀийнарг ву иза. То есть, хӀун боху ду, ша-ша Дала бохург ца дина, шен коьртаца ойла а ца йина, шен дегӀ опустить дина цо, Ӏовдал ваьлла и, цундела цунна дин нийса долу дин ца деза боху ду шуна иза. امتهن، أهان، استخف цхьа маьӀнаш ду шуна, почти. ولقد اصطفيناه في الدنيا. اصطفى, выбирать, избранный вар боху ду шуна. ولقد اصطفيناه, أي إبراهيم, ИбрахӀим ас винера хьуна, выбрать винера, في الدنيا, хӀокху дуьненахь хьалхаваьккхина вара иза, وإنه في الآخرة لمن الصالحين, иза баккъалла хир ву хьуна эхартахь дикачу нахах хир ву и боху. То есть хӀокху дуьнен тӀехь вара ша хьалаайбина, къематдийнахь хир ву и хьалаайбина. أي ولقد اخترناه, ас и хаьржинера, اختار, ولقد اخترناه في الدنيا, дуьнен тӀехь, من بين سائر الخلق, бисинчу нахана юккъера хьахаьржинера ша и боху, بالخلة, то есть тенза хаьржинера, хӀун дара, тенза выделить винера ас и, بالخلة, то есть халил цуьнан вара, خلة, халил бохучун тӀе ду шуна, то есть сайн накъост цуьнца варца, накъост боху ду, суна дукха везаш волу накъост цуьнца варца, والنبوة, пайхамаралла цунна даларца, والإمامة العظمى, лекха сийлахь хила долу имамалла цунна даларца, то есть конкретно нахана хьалхаваьлла хила волу вера ИбрахӀим. وإنه في الآخرة, иза хир ву хьуна баккъалла эхартахь, من أصحاب الدرجات العالية, лакхара даржаш шегахь долчерах хир ву хьуна иза, لصلاحه ودينه, хӀунда хир ву, لصلاحه, шен дикалла бахьана долуш, ودينه, шен дин бахьана долуш. إذ قال له ربه أسلم, АллахӀа элира цуьнга: أسلم, охьатаӀа, ас бохург де. قال, ИбрахӀимас элира: أسلمت لرب العالمين, со охьатаӀа ву-кх сайн АллахӀана, сайн Далла, Ӏаламашна Дела волчунна хьалха охьатаӀа ву ша, элира цо. أي استسلم لأمر ربك يا إبراهيم, охьатаӀа хьайн АллахӀа, хьайн Дала хьоьга деш долу омарна охьатаӀа, хӀай ИбрахӀим, وأخلص نفسك, хьайн са, хьайн дегӀ цӀанде, لرب العزة والجلال, тӀаккха сийлаллин Дела волчун, то есть АллахӀана хьалха хьайн дегӀ цӀанде, цӀанде боху ду, лишний хӀумаш дӀадаха, цунна дуьхьа де ахь деш долу массо а хӀума. قال, ИбрахӀимас элира: أسلمت لله, со АллахӀана хьалха охьатаӀа ву-кх, وخضعت لحكمه, цуьнан хьукмана хьалха охьатаӀа ву-кх ша, то есть цуьнан суд дуй, цо аьллачу хӀуманна тӀехь хьалха охьатаӀа ву со. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Ицу хӀуманца весет динера ИбрахӀимас шен берашка, тӀаккха Якъуб-пайхамар вуй, цо шен берашка весет динера боху. بها аьлча, то есть شهادة لا إله إلا الله бохуш долу хӀума дуй, и ду шуна хӀокху لا إله إلا الله, хӀокху разный тафсираш ду, но хӀокху и хуьлуьйту вай. То есть и لا إله إلا الله бохуш дерг хӀун ду, ислам дин ду-кх и полный. Вот ицу хӀума, и хӀума весет динера ИбрахӀимас Якъуб шен берашна боху. То есть хӀара дин леладелаш боху ду иза. Муха динера цара? يا بني, хӀай сан бераш, боху ду шуна, يا بني. Цаьршимма шимма аьлларг ду хӀара: إن الله اصطفى لكم الدين. АллахӀа хаьржина шуна дин, дин, فلا تموتن, فلا تموتن, чӀагӀдеш боху, шу ма лойла, шу далне ма лойла, إلا وأنتم مسلمون, шу бусалбанаш долуш бен, шу АллахӀана хьалха охьатаӀа долуш бен ма лелаш, аьлла цаьрга. أي ووصى الخليل أبناءه. Халил ИбрахӀим ву шуна. Да, ИбрахӀимас весет динера шен берашна باتباع دين الإسلام, ислам дин тӀаьхьадазарца, то есть لا إله إلا الله тӀаьхьадазарца. وكذلك يعقوب وصى أبناءه بذلك. Иштта Якъуб-пайхамарас шен берашна иштта весет динера-кх. قائلين لذريتهما, аьлча нийса ду шуна хӀокхахь. قائلين لذريتهما, то есть цаьршимма ала олуш шайн тӀаьхьалонна, хӀун дара цара олуш дерг? إن الله اختار لكم دين الإسلام. АллахӀа хаьржина шуна ислам дин, الذي, и ду иза, هو صفوة الأديان دينا. То есть صفوة бохург отборный, уггар чӀогӀа хьахаьржина бохург ду шуна. هو صفوة الأديان, то есть массо а динашах чӀогӀа хьахаьржина избранный дин ду иза, динан хьалха тӀечӀагӀдеш аьлла ду шуна, то есть дин хиларца. فاثبتوا عليه, цу тӀехь чӀагӀло, حتى تموتوا مسلمين. Шу даллалц бусулба долуш, шу даллалц цу тӀехь чӀагӀло, فاثبتوا عليه حتى تموتوا, цхьаьний ду шуна, то есть цу тӀехь чӀагӀло шаьш даллалц, مسلمين, бусулба долуш. Или حتى تموتوا مسلمين, цхьаьний ала мегаш ду, то есть шаьш бусулба долуш даллалц. ТӀечӀагӀдеш аьлла ду иза. فاثبتوا عليه حتى تموتوا аьлча мегар дара. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. ХӀара яхӀудашка аьлла ду шуна. Амма هل كنتم аьлла санна маьӀанца догӀу шуна, иштта дан мегаш ду шуна хӀокхахь. هل كنتم аьлча муха дара? Шу дара شهداء боху хӀокхахь, гӀоцунах уллехь дара шу, свидетельш дара шу боху ду шуна. Цхьаьний дара шу Якъубан валар тӀедеанчу, цуьнций дара шу боху. И хӀунда боху, иза дуьйцур ду вай тафсирехь. روي, дийцина ду, أن اليهود قالوا لرسول الله عليه الصلاة والسلام, яхӀудаш аьллера, жуьгташ аьллера элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьллера цара: ألست تعلم, хьуна ца хаьа, أن يعقوب, Якъуб пайхамарс, أوصى بنيه, шен берашка весет динера, باليهودية يوم مات, ша веллачу дийнахь жуьгтийн дин леладе аьлла весет ма динера цо, аьллера цара цуьнга, элчане аьлла дара цара иза. ТӀаккха хӀара аят доьссина ду. فنزلت الآية, тӀаккха хӀара аят доьссира, то есть шу цуьнца уллехь дара шу цо олучу хенахь, шуна мичара хаьа боху ду, шу цхьа а далил ма дац цигахь. Жайнаш тӀехь шу далил дац, тӀаккха шу цига хилла дарий боху цаьрга. والمعنى, маьӀна муха ду: هل كنتم يا معشر اليهود حاضرين, шу дара присутствовать деш шайн жуьгтий, حين نزل الموت بيعقوب, Якъубан валар тӀедоьссинчу хенахь, فجمع أبناءه ووصاهم بهذه الوصية. Так, хӀокхахь жим неточность ю хӀокхахь, короче, вай цо муха дийр ду, шу цунна уллехь дара, فجمع أبناءه, цо шайн бераш вовшахтоьхна, ووصاهم بهذه الوصية, то есть аша дуьйцуш долу хӀума дуй, иштта и весет деш цунна уллехь дара шу боху, то есть АллахӀа цаьрга и боху. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. ХӀара вай отдельно йийр ю шуна, то есть хӀокхахь чекхдели вай цхьаъ вопрос дӀадели. إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Якъуб пайхамарс элира шен берашка: аша хӀун, стенна Ӏибадат дийр ду со дӀаваьллачул тӀаьхьа? Стенна Ӏибадат дийр ду аша со дӀаваьллачул тӀаьхьа? Иза элира, то есть вай вопрос йина догӀуш дац шуна хӀара момент. أي اذكر аьлча дика ду шуна, إذ муха дара вай, اذكر боху ду-кх вай. أي اذكر حين قال يعقوب لأبنائه, то есть ахь хьахде, хан хьахе ахь, Якъуб пайхамара шен берашка аьлла долу хан, аьлла долу хан хьахе. ХӀун аьллера цо: ما هو الدين الذي ستكونون عليه بعد وفاتي؟ ХӀун дин ду иза аша лелор дерг, шу тӀаьхьа хир дерг, со веллачул тӀаьхьа, وفاة, смерть. أراد بهذا السؤال تقريرهم على التوحيد والإسلام. أراد بهذا السؤال, то есть Якъуб пайхамарна лиънера хӀокху хаттарца, хӀун лиънера цунна? تقريرهم, церан утверждение. То есть цара и хӀара дийр ду аьлла дац, конкретно церан ответ деш хаьттина дара цо иза боху. ТӀаккха мича тӀехь чӀагӀдала, мича тӀехь утверждение еш хаьттина дара цо иза? على التوحيد والإسلام, то есть тавхьидна, исламна тӀехь уьш церан утвердительный ответ деш иштта хаьттина дара цо боху. قالوا, тӀаккха цуьнан бераша элира-кх: نعبد إلهك, оха хьан АллахӀан, хьан Делан Ӏибадат дийр ду оха, وإله آبائك, хьан дайшин Дела вуй, цуьнан Ӏибадат дийр ду оха, элира цара. То есть цхьа АллахӀ ву хӀокху вуьйцург. إبراهيم, ИбрахӀим пайхамар вуй, цуьнан Дела ву иза, وإسماعيل, цуьнан кӀант ИсмаӀил, وإسحاق, иза цуьнан кӀант ву, إلها واحدا, цхьана Делан Ӏибадат деш долуш, иза хьолехь долуш Ӏибадат дийр ду оха, ونحن له مسلمون, тхо а цуьнан хьалха охьатаьӀна ду, элира цара. أي قالوا, цара элира: نحن على دينك, тхо хьан динехь ма ду, Якъуб. نعبد الله وحده, АллахӀ цхьаьна Ӏибадат деш ма ду тхо, إلهك وإله إبراهيم, яккха хьан Дела ву иза, ИбрахӀим пайхамар Дела ву иза, وإله إسماعيل, ИсмаӀил Дела ву иза, وهو ابن إبراهيم, иза ИбрахӀиман кӀант ву, وإسحاق, Исхьакъ Делана Ӏибадат дийр ду оха. Исхьакъ Якъубан да ву шуна, со гал ца ваьлла. إلها واحدا, цхьана Делан Ӏибадат деш хьолехь долуш Ӏибадат дийр ду оха царна, لا نشرك به شيئا, цуьнца цхьа ширк ца деш. ونحن على دين الإسلام, тхо ислам динехь ма ду, دين أبي الأنبياء إبراهيم عليه السلام, иза дин ду хьуна массо а пайхамаршийн да волу ИбрахӀим пайхамаран дин ду иза, عليه السلام, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо тоуьйту вай. ХӀокхахь дац, وإله آبائك, хьан дайш бохург ду, Якъубан да хӀокхахь Исхьакъ бен цхьа а вац, ИсмаӀил цуьнан деваша ву, ИбрахӀим цуьнан дедушка ву. То есть, в общем, аьлла ду шуна, дац шу хьан дайш бохург ду, именно цуьнан. Короче, кхеташ ду шу цунах, дуй? Ца кхета, кхетор ду, иншааллахӀ. ХӀокху точка бу. ويعقوب, Якъуб мила ву? هو إسرائيل, иза Исраил ву боху. الذي ينتسب إليه اليهود, цунна тӀе шаьш приписываться деш ма бу хьуна яхӀудаш, زورا وبهتانا, пуьччанца. Зур, бухӀтан, пуьчча бу, пуьччанца. То есть, цо бохург деш бан ма бац уьш, тхо цунна тӀаьхьахӀиттина ду бохуш къамелаш еш бу уьш, Бану Исраил олу церах. Ну, пуьчча бу цара. ХӀунда аьлча цуьнан дин ислам дин ду, хӀора лелош дин ду, ши цхьа кхин хӀума ду. وهم يزعمون, цара утверждать до хьуна, أنهم على دينه, цуьнан динехь шаьш ду бохуш, ولا يرضون الإسلام, ислам динан реза бац уьш боху. الذي دعا أبناءه إليه. Ислам дин хӀун дин ду? Якъубас а шен берашка цуьнга кхайкхина долу дин ду-кх и, хӀара лелаш аьлла. وهو على فراش الموت, иза валарна меттехь Ӏуьллуш волчу хенахь дина весет дара и боху. فكيف يزعمون الانتساب إلى يعقوب؟ Муха до цара утверждать, муха йо цара утверждать, шайн гергар утверждать муха до цара Якъуб пайхамарна тӀе гергар бохург ду, цо бохург деш ду, цуьнан шаьш приписывать муха до цара бохург ду шуна хӀара. وهم يخالفون وصيته, в то время как они противоречат цо дина долу весетан дуьхьал болуш, ودينه, цуьнан динан дуьхьал болуш. والحمد لله رب العالمين.